en AD ez eo red da ministreret d'Eskadurestad respond d'ar familioù a bez, peogwir vek e red e meus bod e pepler, bezo ur seurt fracture en niverel, se zo splant, lod o deus penaos dafar pe oustilioù evit ar genderel pedagogel, a lod ez eus lodennik nebeut oustilioù, binvioù, a lod ez eus nag internet, nag oustilioù ebet, da lâret evit ma vefe kendalret davad a ingal evit tout ar familhoù, ret eo just a war goulenn gant Deskadurestad e peseurt ober a ret eo d'an Deskadurestad klas d'an nebeutañ da rein responsioù d'an holl. Kompredenn meus hag e vefe klasket pe e vije krouet un emgleo etre Deskadurestad hag ti La Post, evit ma vefe kaset warieun d'ar familhoù dre lizher just a war, al labour evel dreistol evit ar re n'o deus ket na internet, na binvioù evit moulat tout ar skoroù pedagogel. Aotrou Boulanker a zo en karg mera an ti d'Eskadurestad, met evit krouiñ a liam a dreistol mirout a liam gant ar familhoù, ar prozisa a zo kaout a bep seurt responsioù pe gant oustilioù modern, pe gant an telefon, pe dre lizher e c'hellfe donc a chikouret ar familhoù. Me se zo war an tu oustilioù dafar pez vije braoù e vefe evit ar re a zo e larfen ar pellad eus ar jeu hirioù hag ez eus bugale, siwazh, ez eus familhoù, e vije aoza ur seurt framm evit mirout pe adlañsiñ ul liam etre an Deskadurestad hag ar familhoù hag ar vugale, evit ma ne vefen ket re a-dreuz pe re kollet pe beuzet gant tout an traoù, da lâret klask d'ober o 16 gwella evit lakaat ivez ul liam, me ul liam gant tud, evit sikour, evit skoazellañ warieun lod eus ar skolidi a vije tost da vezañ kollet gant afer skol.